Mauliate ma di duhatta, mauliate manang di persawarawatta di bagasan tikyon. Songoni ma dihamudona ni hasuto. Di nauro gokodo jojo muna tuhami dong asahuta muna. Nungarohami di namanggohi gokod jojo muna. Di naukundul hami dia maktiar asa tiar panggabian tiar perhorasan tupahonnya mata silehut tua di bata. Jadi di namangihut dihamu raja di hasuhuton di namangihut man nosi panganoni watau kami. Jadi asa takas sinuju purba takas uju akolah takas hita maduma tumakas hita manora asa dakkan ibu luduri jahit masih jautan siakuk mi hata naumi hata nadingkat dihamu mang guru nami naromat dapatok kami tuluat nabi ong tuk takas mahamu merbuah-buah mau lihat gabi batu tujalah horas marjala gabi dihamu nasaduhut nanahu hormati kami tulang nami inang bau nami diari naliwati pajumpa madutu anakmu anak nami dohut poromo di tanah berserakani ia mulak nasida di pembuah umatu kami imadang adu suruhan kami dohut boro ni tulang ulah-ulah marga lupa turuan ilala rohanian dihamu bapak nami asalau mahita maka tahun apa tusuk asal sisinya kami mertupul mana sungona merpedan di bekas jurun Tuhan iman itu ihutan ihulah-hulat tamar kasih hobi itu raja nani nahu kabarin nahu kami nunggu anak-anak tahu dulu di bekas jurun itu hatam majalo pertupulan na bagian naganing maritihon na posona yo raja nani na rumah kami itu merbodosau di partitiano lahu pada untuk kamu na si raja ni hula-hula nami marga si hobi iman hatana jala imanan itu na soalnya masih kami pamorong muna melihat gabi pak jala horas ada doi tutu doot pinukan yok putai molo magudang bulu-bulu dengan dua inu hite-hite no aipe dinong magudang ianak kota dengan mahiba inon marhok ribe no aipe tutu diari sedarion dinong rapaki tanak kadin mangudurhon tu bagas joron itu hatai imaman jalo perpadanani siat tu hatta marhiten apa sonai sayang giat ma tutu tujuluan niarion gabe rumah tangga nading gani dia dopata terlumobi ma nang ditu hatta dinong makataho kamu nak ina mangburu dina rohamu dina laho marpudu saut maulau tahape di bagas sadarion jadi hami petutu macailas rohanami disi jadi sama nima dinong sikop pakateta songonima dihamu guna dihasuhuton markasi hobi dohot akka horong di akka hula-hula nungatung takas behusuk kami ima terdok tanaro marga manalu siap bona pasugit diharorona sida dinalaho manukunutang merpudus laut maulota di bagasa sadarion jadi mula siap kami sedonga sahutamuna pos dorohamu borohanabi asa gudang ma jalohamu sinamut diburutai asaong lauk pakilta tulaun namangihut songonima siap kami siap donga sahuta mau lihat gabi majal horas mau lihat mak dihamu na dua-dua nami na dua-dua ni huta dinong tekas di sisi hamu raja ni tutur tanarola humanda untuk kita di bagas seperti kino habibi itu tuh masalah rohanami siap kami bonani hasuhuton anggi matu karina mangi huton kerajaan nami raja ni huta lam di pasu-pasu tuh hak kamu nak dilehon di hamu anak kai pasun nang jeng ni urube terlumu bidu bisuk tuh ke arina mangi huton asarong dobe lalah mangi urube kami orang makaulah haram berharam demi dihami bonani suhuton tuh ke arina mangi huton mau lu tukul kata mau lihat tebe nabu terpaksa nami sebonani hasuhuton las marohamuna sidup buti mahami raja ni huta gabe majalah horas suak somani ma nang dihamuna abang buru nami naromat dapat kami di bagasa partikiano di nok teka samu di sisi raja ni na dua-dua ni huta nami
Kami be masalah rohana mi dari da songo padohan ni na dua tu iba perbu ini hasta na somarlau gota ingok dohamu di poda jalan lupa hamuna hape na nangak kaditona tuk sangat dohami hula muna di kamu na di baga seperti kianon alana sakas songon na buah muna na kaning dinalah homar purus sau ma hamuna lah homar dapotok kami nunga pitu lilidan be bawa lujugian nami nunga tuguli ni binami aro kamuna anak ni abang guru nami pangaluan ni guru nami las di baga satikiom matutu dinalah homar purus sau tamu tuhami dia jual ma guru nami ate hidup mang guru ate ope bapak guru nami masih namok di guru nami tabar hatamuna sianiam kamang guru horbo sawara eme salubu mas saparangguan asarong lahu pakyon nami dinalahu mangadopi ulotai tuaka arina mangihuto sinubot sauraboti mahami mang guru Mauliate ma di amuna raja ni gula nami pak ni hora do hamu ape hupak di gaja anak ni namo raja le anak ni raja itu ko kamu na kaningan suatamu masya ni horbo saaruga mas dohot dohot ringgi situ suara raja nami adorang sesuatu kami pangiduan nami hami pamoromuna ikor rabu pinuma si pasahatur nami itu hamuna raja ni hula nami kami majalah hora sama guru adorang suhu jakuk kami ala mardunga tuburu hami marburu suak songoni mardunga sahuta nang marhula-hula jolo takas maju hupa lihat tabi bakata yono nati suak songoni manang dihita na mardunga tu obartu pangidoan ni raja ni amang guru di baga seperti kianon nalahu si pasahatur nasido sinamok di burut pe sinabot hibul ma rabu pidung parjono pertikiano pinasahat tu hita na mardunga tu dos marohanta dihita na mardunga tu suak songoni ma si jalo si hutiap pangate amang guru nami buha amang guru ngasada birohata di sini suak songoni ma nang de hamu na tu nami na tu huta gabe jala horas tarlumu ma di hamu na nahu persanga bihami saluhuna raja ni hula nami obar tu pangiduan ni raja ni pargelengon nami so magtakas ng kaning di tangi hukamu raja nami hupangidu hami dunia sa gudang-gudang na sinamok ni Beremi alai mangilik na sida rabu pinungo may nanabuhi tarkasa na sida di baga seperti kiano upet raja nami sa marsuara hamu raja nami asa tutunguru bihamu hami dinalah humangidu sinamok ni Beremu na hupasata itu raja itabuna gabi majalah horas dia mo namang guru nami mulo hami tulang mo mang nahula-hula mo mulo dindus ko hamuna nasonang rohanami gali hok tagali ma sinubo si ma amang guru maulah sama akar aja nami jadi sok songoni ma amang guru ya betulang di loko kamu nagkaneng sinamok di guru nami rabu pinumu ala takas do sogon na binotomu na nga di dali ni hamu tulga nami ya betulang ikul bulusan do di sana wel jadi dia sabui dia pakyon nami pasahat tahu masa 100 juta si namuk ni buru nami ya sabui pakyon nami di dalahu mengerupi ulotai wakar namanya itu sinup putih mami pasahat kami tuhan mau lihat ma di pangiduan ni raja ngamaselas rohan nami isido nang tong juta na ay kami besiano pamurumuna tong konjisi benon namin nung juta na semaruh hamuna jadi nakaningan sejuta duduk kamu nanti mau kami mandokon itu 15 tunggu jago itu guna saya siap 15 indah 15 juta mah pasahaton nami tuhamona sinamot manang bulu ni parumain nami masih pakyomu lau madapot tutupugo ni alaman nami diari na naik pasahaton nami madapot kamu si raja ni madapot kami si raja ni pangurumuna kolate horas talaga ni kami memang baru nian itor pagura kuno di urah itor di urah hamuno nalai 2 100 juta hudok nang kaneng itor 1 juta ing nahamu jadi sok ni malang dihita na mardongat buat terluhur mah di si jalo si huti apa ya si jalo si pamarai di sono na ikut Cina sinamo to bahar oro si jalo pamarai takas do nang kaning di tangi kamu di nama na hujalo sinamo di guru 100 juta ruang guru taman do 15 juta na pinaliat cepat katanya to si jalo pamarai wah dos marhanta gabi jalo tu si jalo si huti apa
Ibu tahu na? Mersuah. Pariban na. Oh itu tuh, gabi mak. Tarluma pa hula-hula namin. Buha eta hubalitan pakai utang. Molo kami tulang mo. Mahugari kami mardus ni roham. Kami bengalas rohanami. Sardok, dia naulina, ima daula. Jako kamu nganggur. Gabi mak dos marhat tadi tarluma bini hamu na tujuan namin na tujuan ni huta. Atang masih sarahata hita